Masuk. Set kedua, Adipati lawan Parekatto. 15. Selesai. Mantap.